Hıçkırık nasıl giderilir? Hıçkırık, diyafram kasının istem dışı kasılmasına bağlı olarak gerçekleşen ve uzun sürdüğünde rahatsızlık veren bir durumdur. İhtiyacınız olanlar: su, kese kağıdı. Birinci adım: çok derin olmamak kaydıyla nefes alın. Aldığınız nefesi tutabildiğiniz kadar uzun süre tutun. İkinci adım: büyük bir bardak suyu ara vermeden küçük yudumlarla yavaş yavaş için. Üçüncü adım: bir kese kağıdı alıp ağzınızı tamamen kapatacak şekilde tutun ve arka arkaya nefes alıp verin. Soluduğunuz havadaki karbondioksit seviyesinin artması hıçkırığı önlemeye yardımcı olabilir. Dördüncü adım: bir arkadaşınızdan sizi korkutmasını isteyin. Bu yöntem hıçkırığı kesmenin en eğlenceli yollarından biridir. Arkadaşlarınızdan biri beklemediğiniz bir anda sizi korkutmayı başarırsa hıçkırığınız kesilebilir. Beşinci adım: eğer hıçkırığınız çok uzun sürdü ve hiçbir şekilde geçmediyse en yakın sağlık kuruluşuna gidin. Tıbbi yardım almanız gerekebilir. Geçmiş olsun.